1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, più veloce 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 Chà, chì, chà, e 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3. Melio? Devo bene. Non mi vuole far soffrire.